Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 10 kelasor Inglícor mazé zibá calendar asé, ibá loiyóre Barmís adde Inglícor mazé añára Barmís zará nobuzí ítara Inglícottú cíki, Inglícottú zará nobuzí ítara Barmísottú cíkiyum. Acá gorí tóile añára hondilla goríyóre añára maáni tuillúm de, sira sira gorí ki gorí saiyúm. It is easy to understand the calendar we use today. We use today hoilé añára ehón estemal gorídde híyan. The calendar, calendar ziyán ehón añára estemal gorír híyan. It is easy, yían asan, to understand, buzibálla buli. Ehón añára ziyán estemal gorír calendar, yían añára buzibálla buli beci asan. Yíanoré tuñí Barmísor mazé yó cúndor gorí sai faribá. Yar bade 2 nomborot mazé aiyédde, it was not always easy, so easy. So easy mane beci asan no accíl yar agottún. It was not always, hámica yar agottún yían beci asan no accíl. People had to try, maincóttun beci kucíc gora foijjé. Had zehón estemal goríbo, hétun amma tuáñttu buzá foribó de age. People, maincóttun yar age beci kucíc gora foijjé, for thousands of years, házar házar bosór foijjonto. Before they knew, ki goríbolla? Before they knew, tará zanibar agottún. How to put, hondilla gorí dibo de, together, fúañti, days, din, weeks, hafta, months, mac, and years. Bosór, mac, hafta, dinoré fúañti dibálla buli tará nozanimar agottún beca beci házar házar bosór kucíc goijjíl héen hoiyóre hoiyé dé. Zodi tuñí zodi e durottún buzíte muckil óit óile Barmísor mazé saiba buli acá gorír. Yar bade 4 nombor mazé asé dé, more than 2000 years ago. Years ago mani 2000 years ago, yar 2000 bosór foijjonto age beci, more than hoilé beci, 2000 bosóror ótto age. Scientists in Egypt, Egyptor scientist ókkole made a calendar, ekkán calendar banaiyé. Óito fare 2500 bosór age, ar noóile 2100 bosór age ekkán Egyptor scientist ókkole calendar banaiyé. 5 nomboror mazé hoódde ki, there were 10 days in a week. In a week hoilé ek haftat mazé, there were 10 days. 10 days mani ek haftat mazé 10 din accíl héçe. 3 weeks in a month. Eggúa macor mazé 3 hafta accíl dé. Ar 12 months in a year. 12 mac ek bosóror mazé accíl. 6 nomboror mazé hoódde, the calendar showed a way. Hoódde calendar híyanor mazé dahái aijjé, showed, dahái aijjé, a way, ekkán rasta, to count, gonibálla buli, weeks and months, mac adde hafta ókkolore gonibálla buli ekkán rasta dahái diyé aijjíl. But, kintu, it was not scientific. Híyan zendilla gorí buzá fore, zendilla gorí scientific loiyóre gorá fore, héndilla no accíl. Yar baade number 7, it doesn't matter. Hoódde yían honó hotá no. It doesn't matter mani yían honó hotá no, honó ekkán ocubida nái héen goiyóre hoitó sailé añára it doesn't matter héen goiyóre hoi fariyum. How many days, hoto din foijjonto, are in a week. Hoódde yían hoódde honó hotá no accíl, ek haftat mazé hodin dibo de, ar ek macor mazé hodin dibo de. Any number can be used. Hár eggúa nombor, any number hoilé hár eggúa nombor estemal gorí faittó. Yar baade 8 nomboror mazé hoódde, no one, honó ekzone yó no. Someone to buli honó ekzone, zettó no one estemal goijjó, tuáñttu buzá foribó de honó ekzone yó no. However, zenebo ók, can decide, hoódde yíanoré fáisala di faittó. Decide mani fáisala don. How long a day or a year. How long a day or a year. Eggúa din ar noóile ekkán bosór hoddúr lamba ói faittó de yíanoré honókiyé di no faittó héen goiyóre hoiyé. Yar baade 9 nomboror mazé hoódde, a day is the exact length of time. A day is, ekkán din, the exact, sóiyi time, length of time, lamba time. It takes the earth, hoódde yíanottún lage, the earth, duniyaré, to turn around one time. Duniyaré fak dibálla buli Ekbar fak dibálla bóle duniyaire, sanoré, hétunor mazé tuáñttún hoitó saádde ki hén hoilé, ekkán dinottún ekbar fak diyoré ekkán dinolla zetún thaim lage, hétunoré din dóre de hían hoitó saádde. Around one time, ek fak diya fore. Yárbaade hoódde, a year is a length of time. Ekkán bosór hoódde híano arekbar hoddúror thaim hoódde hían saiyum, the length of time the earth takes to travel around the sun one time. Ekkán bosóror goittá arekbar ekkán sanottún fura duniyaire ekbar fak diya fore, íbare hoódde bosór. Tóile ekkán dinottún duniyaire fak dibálla zetún thaim lage, hétun óiye de íbare din dóre. Ekkán sanottún duniyaire gúribálla bóli zetún lage, íbare hoódde bosór. Yárbaade arekbar hoódde 11, ar 11 nomboror mazé hoódde, the Egyptians didn't think about this scientific fact. Egyptianor mazé ziíne goijjé scientific ókkole, hítara didn't think, ibáre did not ó hoi fariyum, didn't ó hoi fariyum, didn't think, hítara sinta no goré about this scientific fact. E beiladde san loiyóre forók gorí fare de jinis iánore hítara no bafe. 12 nomboror mazé, for them, hítaralla bóli, 12 of their 30 days, months made a year, but 365 days don't make a full year. Hítaralla bóli 30 dinna mac loiyóre 12 din ói zaile goi ek bosór fura héndilla ódde. Yárbaade 360 dinor mazé ek bosór fura de hían ful bosór noó bóli hoiyóre arekbar zani faijjé. Tóile ful bosóror mazé 360 dinottún aró bicí ódde eri. Egyptiane ziín goijjé íinottún aró bicí ódde eri. Yárbaade, what did they do about this problem? Ehón ítarar yián zettór mazé ful bosór no boner, ful bosór no boner de hétolla bóli ítara ki goijjé añára saiyum. Number 14, they made a 5 day. Ítara ki goijjé arekbar? 5 day holiday. Bosór zettór mazé no furar, ítarara 5 din háli din banaiyé. Holiday hoilé háli din, honó ham nái de din. At the end of each year. Each year hoilé fottí bosór bosór, bosóror furantit mazé ítara zettót bosór loiyóre milai no farer, ítara 5 din ki goijjé, batti din raikké. Number 15, but even adding five holidays didn't make the Egyptians' yearly calendar right. Hítara híin goillíyo, but even hoilé goillíyo, adding five holidays, 5 din háli thaim goillíyo hítara banai no fare Egyptians' yearly calendar right. Bosóre bosór calendar e sóiyi goríyore hítara ki gorí no fare, hítara gorí no fare. Yárbaade 16 nomboror mazé hoódde ki saiyum. It takes the earth, ita yíanottún lage, the earth, duniyaire, a little more than 365 days, duniyaire ítarattú ki gorá fore, 365 dinottún aró bicí, to travel, travel gorá fore, around the sun. Ekkán duniyaittún ekkán duniyait mazé, duniyaire zodi gúriyóre 360 din ailíyo, héttin aró bicí lage de bóli hoiyóre tará óde ki gorí faijjé, mafi faijjé, kintu tará cúndor gorí bosór neelai no fare. Yárbaade 17 nombor, to be exact, sóiyi óibolla bóli, it takes, bosórottú laiggé de eri. It takes 365 days, 365 din, 5 gonta, 48 minit ar 46 sekend laiggé. Hás gorí hoitó saádde 360 din, 65 din loiyóre bosór boni no aiyé, kintu laiggé de hodún 365 din, 5 gonta, 48 minit, 46 sekend. Honikiyé zodi ekkán bosóror mazé thaim hodún fusár goillé, tuñí direct hoi faribá de, 365 din, 5 gonta, 48 minit, 46 sekend. Yárbaade 18 nomboror mazé ki hoó saiyum, for a long time people didn't add these extra hours and minutes and second. Yárbaade for a long time, beci beci thaim giyói, for a long time hoilé beci thaim, people didn't add, manúice di no fare, these extra hours, mani gonta, minit, sekend ókkol diyóre no fare. Yárbaade 19 nomboror máze ki hoódde, it was like using a watch that ran slow. Hoódde it was like, it was like hoilé yián hoódde lagitó, endilla, dóilla. Was like hoilé mani endilla lagitó. Using a watch, eggúa góñçire estemal goré, that ran slow, mani hom solede góñçi, late solede góñçir dóilla estemal goré de héndilla lagitó. Yárbaade 20 nomboror máze ki hoódde saiyum, the Egyptian calendar was slower than the exact sun years. Toóu hítara Egyptian e ziyán banaiyé calendar, yían slower than mani hom fakkáito, mani hom óito, the exact sun year. Ekkán sane gúriyóre ek bosór gorí faittó de héndilla tunáre Egyptian calendar yían aró hom. Tóile aic foijjonto ítara thík gorí no fare. Yárbaade aiccé 21 or máze hoódde, in 4 years it was about a day behind. 4 bosóror máze hítarattún ódode ekkán din fissá fori zagói. Bosór loiyóre calendar loiyóre milai no farer. In 40 years the calendar was 10 days. 40 bosóror máze 10 din foijjonto time fissá fori zagói. A full Egyptian week behind the sun. Hoódde Egyptianor week ot, Egyptianor háfta motabek gile 10 din foijjonto fissá fori zagói. Yárbaade 22 nomboror máze, many years later in Rome. Many years later. Many years later mani bout bosór baade. In Rome, Rome or máze. Eggúa Julius Caesar hoóde scientific ibáye tried to fix the calendar. Fix mani hón gorón, calendar ore hón goríbolla buli kucíc goijjíl. Yárbaade 23 nomboror máze, he thought that a year should be 365 days and 6 hours long. Híte ekkán sinta goijjé de, he thought that, híte ekkán ondilla sinta goijjé, a year ekkán bosóror máze should be 365 days and 6 hours long. Ekkán bosóror máze 365 din baade aró 6 gónta lamba ón sá buli hoiyóre híte sinta goijjé. Yárbaade 24 tarík, 4 nombor, 24 nomboror máze hoódde, he added an extra day every 4 years. Abar íba ki goijjé hoilé, he added extra day, battí din golaiyé, every 4 years. Hár uggúa 4 bosóror máze ekkán ekkán battí din golai diyé íba, Julius Caesar. Yárbaade, the year with extra day is called leap year. Ze 4 bosóror máze battí din gola diyé, hítararé hoóde leap year buli hoiyóre nam diyé. Yárbaade, this year is, the year is really 365 days, 5 hours, 48 minutes and 46 second long buli hoiyóre ítara hoiyé. Tóile ekkán bosór hétunor máze ítara 4 bosóror máze eggúa bosór gola, eggúa din gola diyóre leap year banaiyé de híba loiyóre milaiyóre, íbar ítara faiyé de ek bosóror máze 365 din, 5 gónta, 48 minit and 46 sekend faiyé. Yárbaade Julius Caesar e goríyore baade yó, Julius Caesar calendar. Tóile ehón añára estemal gorí de yíanoré, ki calendar hoó, aijjó hoói no farir, ehón Julius Caesar calendar hoó de híba. Julius Caesar calendar was, óiba were no, were buli hoiyóre aiccé, kintu was almost 12 minutes too fast. Toóu Julius Caesar e banaiyé de híyan duniyaittún aré ódode calendar 12 minit age ói zagói, too fast, 12 minit age ói zagói. Yárbaade 28 nomborot ki hoó saiyum, 12 minutes is not much. Ziyán 12 minit hoór, híyan hoóde bicí no, but the year, kintu ekkán year 1582, scientists showed that the calendar was about 10 days faster than the sun. Tóile 1582 or scientist ókkole deháiye de, showed that the calendar was, hé calendar híyan, Julius Caesar calendar híyan ódode 10 din foijjonto belottúnore age za calendar híyan. Eén goiyóre ítara hoiyé. Yárbaade arekbar 29 mazé hoódde Pope Gregory XIII, ibá ei añctho óri, Roma nomboror mazé añctho. Mani ibá Roma gennan mazé, sorry, ibá Roma gennan mazé 13. Mani ek sóde íba 10, yar bade ek, dui, tin. Íba Roma ginor made 13. Pope Gregory hoóde íbaye to make a better plan. E calendar iyanore arekbar hon goribolla buli surot goijje. Tóile it was easy to take 10 days away from the calendar. Tóile it was easy hoóde iyan hoóde ki accíl? Asan accíl to take loibolla buli 10 days away from the calendar. Calendarottún 10 din loi felaibolla buli iyan asan torika accíl. 31 nombor made hoóde, this made it right with the sun again. Tóile ehón íbaye 10 din loi felaibolla buli zettót made asan buli hoiye, íbaye ódode right goriyore goijje with the sun again. Arekbar sun loiyore borabor goriyore goijje. Yar bade 32 or made ki hoóde saiyum, there was still a problem. Héçe yó ódode ekkán problem aijjó foijjonto asé. Tóile how to keep the calendar right in the future, year after year. Tóile problem zettót made asé, how to keep, keéngori añára sómali faijjum, the calendar right in the future, muúntu aiyédde zomanar made calendar iyanore keéngori sóiyi gori faijjum, year after year, ekkán bosór bade, ek bosór bade bade eri, year after year mani ek bosór bade bade. Yar bade 33 nombor made ki hoó saiyum, scientists tried one way and then they tried another. Tóile scientist ókkole one way, one way mani ekkán rasta loiyore kucíc goijje, yar bade arekkán rasta loiyore ar hodún yó kucíc goijje. 34 nombor made hoóde, finally, lastottún, they decided to continue to have every fourth year as a leap year. Yar bade ítara ki goijje, ekkán mocuwara goijje de héçe, iyanor made faisala óiye de ki, to continue, muúntu age loi zaibolla buli, lagatar made, to have every, faibolla, every fourth year, hár sair bosóror made as leap year, ekkán leap year hísafe ítara banaibolla buli ítara faisala gori felaiyé. Yar bade 35 nomboror made hoiyé de, then, yar bade eri, they solved the problem of the calendar going too fast. Zendilla naki fast soler, hé calendar híyanore hítara problem híyanore solve gori felaiyé. 36 nomboror made hoóde, they made a plan, hítara ekkán torika niyalaiyé, to take out, niyalai loi felaibolla buli, 3 days every 40 years. Ítara ekkán torika niyalaiyé de hondilla hén goile, hár 400 bosóror fisé, mani 400 bosór zodi furaile, héntun tinnán din niyalai loi felaibolla buli ítara ki goijjé, ekkán torika niyalaiyé. Yar bade 37 nomboror made, a year ending in 00 is not a leap year unless it can be divided evenly by 400. Tóile hár ekkán bosóror made, mesalot 2000ot made duwá zero loiyóre furaiyé de híba, héndilla híbare leap year buli nohoibó. Kintu unless it can be divided evenly by 400, 400 loiyóre ziínoré bák gorí fare, éi ítararé hoibó de bóle leap year. Mesalot 2012, 2014, 2016, 2000, 2014, ziínoré mani 400 loiyóre bák gorí fare, éi ítararé hoibó de leap year. Yar bade 38ot made ki hoó saiyum añára, the year 1600 was a leap year. Hoóde yar 1600 bosór ziyán giyói híyan hoóde leap year accíl. But kintu kiyólla leap year accíl de hén goille, zibá 400 asé híba loiyóre bák goríyoré furai félai fare de hétolla. Tóile 1700 bosór, 1800 bosór, 19 bosór, ítara hoóde leap year no accíl. Yar bade 39 nombor ma ki hoó saiyum, a year 2000 was a leap year. Hoóde 2000 hoóde bosór híyan hoóde ki accíl? Leap year accíl. Ibare leap year buli hoó, kiyólla hén goille 400 loiyóre bák gorí faijjé de hétolla. Yar bade 40 nomborot ki hoó saiyum añára, this is a plan we use now. E ziyán endilla ehón estemal gorér, yían torika híyan óiye de añára ehón ziyán estemal gorír yían. 41 nomboror made hoóde, our calendar name for Pope Gregory is called the Gregorian calendar. Tóile our calendar ziyán añára ehón estemal gorír, yíanoré nam diyé Pope Gregory buli hoiyóre, ziyánoré ehón the Gregorian calendar buli hoiyóre nam diyé. Tóile honó ekzone zodi tuáñre fusár gorér hén goille, ehónor calendar gánor nam ki hén goille, Gregorian calendar buli hoiyóre tuñí hoi faribá. Toi baade 42 nomboror made ki hoór, it is not quite exact. Hoóde yíano hoóde aij foijjonto cúndor gorí sóiyi no. Yar 43 nombor mazé hoódde, it is 26 seconds past each year by the sun time. Hoódde yián zodi san loiyóre hísab goródde óito gile fottí bosóre bosóre 26 sekend foijjonto hoódde calendar yián fast táke. Toi acá gorír onora buzí faijjó. Tóile ibár mazé ze hotágin aññí hoiyí, hé hotágin loiyóre fottí ekkán hotá loi fottí ekkán hotá ya. Fottí ek cúrar mazé ekkán ekkán hotá. Tóile tuñí zodi ekkán ekkán hotá iínoré zodi cíki faro de óito gile, tóile tuáñlla kamiyab óibo, tuñí hás gorí 10 kelas fora no foribó tuáñttú. Tuñí añctho kelas foijjó, no kelas foijjó, tuñí ibáre zodi cúndor gorí soó de óito gile, acá gorí tuñí beggún buzí faribá. Tóile ibáre onora zará no kelas foijjó, 10 kelas foijjó, ítara beggúne cúndor gorí share gorí goríyóre ekzonore ekzone cíkai diyum, cíkai diyóre añára zaniyum. Yar baade zodi fari de óito gile añára iínoré bukot lekíyum. Yar baade arekkán hotá hoó zadde, aññí ze video gín forar iínor babote eggúa eggúa entán loiyum aññí, aññí time loiyóre farile. Time loiyóre faribó de íbar mazé entán loile, íbar mazé aññí ki hoó, zodi fas óde óito gile, fas óde yiánolla certificate diya zaibó de yián, yar age yó hoó giyé. Toi acá gorí onora buzí faijjó, cúndor gorí sailé yiánoré aññí cúndor gorí buzí farir. Ar zaráttu niki héndilla iínoré faito mone hoór video iín, tóile añár YouTube or link or mazé onora message goillé, toi message ottu aññí onora loi contact gorí fariyum buli yiánoré hoito sair. YouTube or mazé comment goríle ar noóile Lipu Education loiyóre yar age zará taalukat asé, ítarar loiyóre mocora goríle onora video iín faiba de yiánoré hoito sair. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.